Yesaya chapter 7 verse yake ndi number 7. Bible likunena kuti atero Ambuye Yehova, upo wawo sudzayima pamaso pako ndipo sudzachitidwa. Uyu anali Ahazi mwana wa Yonadabu kumenyana ndi Efereimu. Amvetserani, Yehova anatumiza mneneri wake napita kuti pita kamuchingamire Ahazi mwana wa Yonadabu amene amenyana ndi Efereimu, ndipo kamuuze kunena kuti upo wina uliwonse umene Efereimu akonza pa iye sudzayima ndipo sudzapambana, chifukwa ine Yehova Mulungu wake naye. Kotero Yesaya anapita ndi uthenga umene nakamulimbikitsa kunena kuti upo wina uliwonse umene adani ako akonza suyima pamaso pako, chifukwa Yehova Mulungu ali nawe. Tamvetserani, ndimafuna ndiyankhule ndi wina wake mmawa uno, ndimafuna ndikukumbutseni okondedwa, ndimafuna ndilumikizane ndi wina wake kunena kuti mu dzina la Yesu Khristu mkutheka uli mu nkhondo zosiyanasiyana, mkutheka uli mu nkhondo za mabizinesi, mkutheka uli mu nkhondo za moyo wa banja. Mvetsera, ndimafuna ndilankhuleni nawe kunena kuti atero Ambuye Yehova kuchokera mu vesi imeneyo kuti upo wina uliwonse umene adani akozera moyo wako sudzawina ndipo sudzapambana, chifukwa Yehova Mulungu wako ali nawe. Tamvetsera, sitikusamala kunena kuti nkhondo iyo idayamba liti, sitikusamala kunena kuti mavuto amene ukumana nawo akhazika nthawi yayitali bwanji, sitikusamala kunena kuti amene ukulimbana nawo ndi opsa chotani, sitikusamala kunena kuti kumene kukuchokera zinthu ndi kotani. Koma tamvetserani, Yesaya chapter 7 verse yake ndi number 7 ikunenetsa kunena kuti upo wawo, atero Ambuye Yehova, upo wawo sudzachitidwa ndipo sudzawina. Mvetserani, mafuna ndikukumbutseni kunena kuti upo wawo wina uliwonse umene oyipa akozera moyo wanu sudzapindula, sudzapambana, chifukwa Yehova Mulungu wa moyo ali nawe. Mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, ndimafuna ndipemphere ndi wina wake, nyengo ina iliyonse imene mukumana nayo, nyengo ina iliyonse imene iliyovuta pa moyo wanu, Yehova akutero kuti upo wina uliwonse umene wakozedwera moyo wanu sudzachitidwa ndipo sudzatheka, mu dzina la Yesu Khristu chifukwa Mulungu ali nanu. Ndimafuna ndikulimbikitseni kuti Yehova sadzakusiyani, Yehova adzakhala nanu. Ndimafuna ndipemphere kuchokera mu vesi imeneyi, mukafatsa mupemphere kuchokera mu vesi imeneyi, Yesaya chapter 7 verse yake ndi number 7 kunena kuti monga munamtsogolera mwana wa Yonadabu Ahazi, momwemonso nditsogolereni ine mwana wanu Yehova, kunena kuti nkhondo ina iliyonse imene ndikukumana nayo sikhala yopambana, ndipo ine ndi amene ndipambane mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, mfumu ya ulemerero wonse. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Evangelist John Faison, pangani like, share and follow. Mwa Yesu Khristu wa ku Nazareti. Amen.